Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kepada dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul untuk menyambung pengajian pada malam yang bahagia ini. Malam semalam yang kita telah masuk ini kepada malam 27 Rajab, malam ini Isra' Mi'raj, dan kita sedang ini berada di hari-hari yang terakhir daripada bulan Rajab. Dan insya-Allah taala tidak lama lagi kita akan masuk kepada bulan Syaban. Dan bulan Syaban ini merupakan pintu kepada bulan Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab, kabulkanlah ini segala hajat, ampunkanlah kami zahir dan batin, dan begitu juga berkatilah kami dalam bulan Syaban, dan sampaikanlah kami ini kepada bulan Ramadan dalam keadaan sihat dan afiah. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah memandang masa pun tak banyak, yang kita terus masuk pada kitab ini insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Buku surat 179, kitab dakwah yang sempurna. Perenggan yang kedua. 100. Second paragraph. Dan apa yang warid dari berita-berita mengenai pahala bala yang ditanggung oleh sang hamba itu dengan penuh sabar dan terima adalah sangat banyak sekali. Dalam pada itu tiada wajar atau dibolehkan bagi sang hamba untuk meminta Allah Ta'ala supaya menimpakan ke atasnya bala ataupun mencita-citakannya, kerana dia sendiri tidak tahu apa yang bakal berlaku ke atas dirinya kelak apabila ditimpa bala itu. Bahkan kita lihat dalam Al-Quranul Karim ada banyak kisah-kisah para nabi dan rasul dan mereka-mereka yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah menceritakan tentang kesabaran mereka atas ujian Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat kesemua nabi-nabi Allah menceritakan akan ujian mereka. Seperti Nabi Yusuf AS, bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan dia pada awalnya dicampak ke dalam peridi, dan selepas itu dicolek dan dijual di pasar sebagai hamba, dan bekerja yakni sebagai hamba di Istana Al-Aziz. Selepas itu masuk penjara pula, yakni masuk penjara bukan 1-2 tahun, bid'ah sinin. Allah mengatakan bid'ah, ini dalam bahasa Arab ini bid'ah ini dia adalah 7 hingga ke 10. 7 ini hingga ke 10 tahun. Ini adalah cubaan, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita lihat Nabi Yaqub AS, bapanya dalam keadaan ini sedih, bertahun-tahun ini tidak berjumpa kepada Nabi Yusuf AS. Dan Allah menceritakan kita tentang kisah Nabi Musa AS dengan kaumnya, bagaimana ini Bani Israel dia sesat 40 tahun yang ini di padang pasir, ini disebabkan kekufuran ini Bani Israel. Dan sampai akhirnya yakni beliau wafat, tak sempat ini masuk ke dalam Baitul Maqdis. Begitu juga kita lihat ini kisah Nabi Isa AS, kaumnya nak bunuh dia, dan dia hidup ini dalam keadaan yakni ditindas. Begitu juga dengan Nabi Nuh AS, ini kaumnya mengatakan dia gila, orang gila, yakni dia berdakwah ini jalan Allah lailan wa nahara, pada tiap-tiap hari, siang dan malam. Kaumnya mengatakan ini majnun, ni orang gila, yakni dia bina kapal yang di atas bukit dan sebagainya. Begitu juga kita lihat Nabi Ibrahim AS dicampak ke dalam api. Kaumnya yang ditangkapnya, yang nak campaknya ini ke dalam api sebab yang dia memecahkan ini bahala mereka dan sebagainya. Begitu juga dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini, apabila dia berdakwah di Makkah, maka dia menghadapi ini banyak sekali ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga datang peristiwa Isra' dan Mi'raj, yang mana peristiwa Isra' dan Mi'raj juga dia datang ini selepas Amul Huzn, yakni tahun yakni kesedihan, sebab dalam tahun tersebut wafatnya Khadijah radhiyallahu anha, begitu juga dengan Abu Talib, pakciknya yang membantunya. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan Nabi peristiwa yang Isra' dan Mi'raj, seperti mana Allah mengatakan dalam surah Al-Isra, linuriyahu min ayatina,
untuk kami memperlihatkan kepada Nabi Muhammad SAW akan tanda-tanda kebesaran kami. Maka Nabi SAW melihat ini kepada langit ini yang pertama, langit yang kedua, langit yang ketiga, lihat ini kepada Sidratul Muntaha, lihat ini kepada syurga dan neraka, lihat ini kepada apa yang berlaku dalam neraka, apa yang dilihat ini di dalam syurga, lihat ini kepada malaikat Jibril AS dalam bentuknya yang asli seperti mana Allah menyebutnya dalam surah An-Najm, dan kembali ini kepada Baitul Maqdis, dan dia berjumpa dengan semua ini nabi-nabi ini dan rasul. Maka Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kebesaran kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah tasliyah. Tasliyah yakni dia adalah untuk yakni memberikan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yakni kesedapan yakni di dalam jiwanya dan keyakinan yakni atas yakni keyakinan. Maka Allah Subhanahu wa taala, kita lihat ini banyak ayat-ayat dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yakni memberikan berita gembira kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila beliau datang kesedihan. Sebab kadang-kadang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini datang yakni kesedihan, seperti mana Allah mengatakan dalam suratul Kahfi, fala'allaka baqi'un nafsaka, yakni kamu ini dalam keadaan yang sedih disebabkan ini kaum ini tidak beriman ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menjanjikan para nabi dan rasul bantuan dan mengingatkan mereka yang ini akan akhirat. Jadi kita lihat Al-Quran ini daripada awal hingga ke akhir menceritakan tentang kisah-kisah bagaimana ini para nabi dan rasul ini bersabar dengan kaum. Jadi kita umat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yakni umat dakwah seperti mana kita mengatakan. Jadi penting ini untuk kita memahami peristiwa-peristiwa ini para nabi dan rasul dan bagaimana mereka menghadapi kesukaran, bagaimana mereka menghadapi ujian ini Allah Subhanahu wa taala. Maka ini semua adalah pengajaran ini pengajaran bagi kita semua. Jadi kita pun hari ini apabila kita menjalankan kehidupan kita sebagai seorang muslim dan kita berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka kita juga yakni akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi di sini Al-Imam Al-Haddad ini mengatakan jangan minta Allah ujian. Apa sebabnya? Sebab kita tidak mengetahui tahap kesabaran kita. Ada orang yang tahap kesabarannya seperti gunung. Ada orang tahap kesabarannya seperti bukit kecil. Ada orang ini tahap ini kesabarannya yakni mungkin yang ibarat ini beberapa ini butir ini pasir. Jadi manusia ini berbeza ini dalam tahap ini kesabaran. Ada orang yang ini dia boleh sabar dan dia kembali kepada Allah. Tetapi ada orang yang ini apabila diuji dengan ujian yang sangat berat dan disebabkan dia keimanan yang kurang, maka ia membawanya kepada kecewa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan itu adalah bahaya. Itu sebab Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak ditimpa kefakiran. Ini doa Nabi mengajarkan kepada umat. Doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak ditimpa kefakiran. Apa sebabnya? Sebab kefakiran ini membawa kepada kekufuran. Kefakiran ini membawa ini kepada ini kekufuran. Melainkan yang seseorang itu memberi iman yakni seperti iman para nabi ataupun iman ini para aulia Allah Subhanahu wa taala, iman ini para ulama, itu adalah perkara yang berbeza. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita berdoa kepada Allah yakni al-afiyah. Minta yakni kepada Allah Subhanahu wa taala afiyah. Seperti mana kita mengatakan banyak kali al-afiyah ini maksudnya kebaikan yakni di dunia, kebaikan di akhirat, kebaikan yakni dalam harta, kebaikan yakni dalam anak-anak, kebaikan dalam ilmu, kebaikan ini dalam tiap-tiap perkara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kita dalam kebaikan dan menjadikan kita daripada ahli kebaikan dan matikan kita dalam kebaikan dan husnul khatimah, dan membangkitkan kita bersama mereka-mereka yang baik, bersama mereka-mereka yang dekat ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita habiskan paragraf ini. Mana tahu barangkali dia tidak sanggup menanggungnya atau dia bersungut, maka dengan kerana itu dia akan terjatuh ke dalam dosa dan bahayanya. Nah, ia boleh membawa kepada dosa dan bahaya. Yani apabila seorang tidak redha atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ada sebagian orang misalnya dia diuji dengan ujiannya dalam kewangan dan sebagainya. Dia menanyakan soalan, kenapa yang dalam banyak-banyak orang aku yang kena?
kenapa Allah berlakukan aku begini dan begitu dan sebagainya. Maka ini boleh mendatangkan dosa. Ia boleh mendatangkan dosa. Tidak reda ini atas ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita tidak mau. Ayo teruskan. Bahkan hendaklah dia sentiasa memohonkan sihat dan afiat serta membanyakkan minta dengannya. Tersebut di dalam sabda Nabi SAW, tiada suatu yang diberikan kepada manusia sesudah keyakinan lebih utama daripada keafiatan. Nah, sesudah ini keyakinan. Keyakinan adalah perkara yang sangat tinggi, perkara yang sangat penting. Dia lebih penting daripada afiat. Keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia lebih penting daripada segala-galanya. Manusia apabila diberikan keyakinan, dia diberikan segala-galanya. Yani manusia kalau dia ada keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka ibarat dia mendapatkan kunci bagi khazanah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia tidak risau. Itu sebab awliya Allah Subhanahu Wa Taala, Allah mengatakan ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Para awliya mereka tidak ada ketakutan. Walaupun manusia dalam ketakutan, mereka hidup dalam keadaan manusia di sekitaran semua ketakutan, tetapi mereka hidup dalam kesenangan. Manusia semua kesedihan, mereka tidak bersedih. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Allah mengatakan tidak ada ketakutan ke atas mereka dan tidak ada kesedihan. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Apa sebabnya? Sebab keimanan yang tinggi, keyakinan kepada Allah. Mereka yakin bahawasanya la ilaha illallah, yakni Allah yang maha berkuasa, segala-galanya memerlukan kepada Allah, segala-galanya berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila mereka ada tahap keyakinan yang tinggi, maka mereka tidak akan mendatang kesedihan. Sebab mereka mengetahui apa yang telah berlaku Allah telah takdirkan, dan apa yang akan berlaku juga ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka tidak risau apa yang akan datang, dan mereka tidak sedih atas apa yang telah berlaku. Dan mereka bertakwa kepada Allah dengan mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo teruskan. Dan Nabi mengatakan tidak ada perkara yang lebih tinggi daripada seletak keyakinan daripada afiat. Daripada afiat. Jadi perkara yang kedua kita minta kepada Allah selepas keyakinan, agar Allah memberikan kepada kita kebaikan dalam tiap-tiap perkara, keberkatan di dalam tiap-tiap perkara. Nah. Dan tiada sesuatu yang dimohonkan kepada Allah Ta'ala yang lebih disukainya daripada memohon keafiatan. Nah, daripada memohon afiyah. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Ini ada daripada doa Nabi SAW. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyah wal-mu'afata ad-da'imah fid dini wad dunya wal akhirah. Ini biasa doa yang kita baca. Kita minta kepada Allah keampunan dan afiyah, dan keafiatan di dunia dan dalam agama, dan juga di dalam akhirat. Mudah-mudahan dengan berkat majlis ini Allah memberikan kepada kita keyakinan dan memberikan kepada kita afiat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah sekarang kita masuk kepada kitab kita.